a gold medal ti target, da awisan ken Raymond, agpada a silver medalist, iti napalabas a provincial meet. Ket iti manarimaan ng intensive training da, focus da, iti kalikagom a medalya. Mga bak ma'am no maging proud ti parents ko. Kat i-represent ti school me kan ni province tayo ma'am. Tijay. Jay Kara ma'am. So, yiti gold mo tatang medal. Gold ma'am. Kasano discardem tata, di training mo, tap no maka-gold ka, hanlang agbaling nga silver. Disiplina kan ni hard training ma'am. Goal ko ma'am gut makalati gold ta proud di pamilya kun may representative do man ti eskwela kun di kara meet min ma'am. Nang rugimeten ang nagsangpet dagiti daduma a players, kang runaan dagiti aggapo iti Aplan municipalities. Medyo puspusan basit iti intensive training mi ta iga po mi pa lang iti San Juan te ubing mi nga unit 3 since San Juan anti nag-district kami dagjay taga tinag adadat toy bangged jay San Juan ko naklatan karayan ijayan mi ay so nga kunami masapol nga mai-adjust dagiti ubing anti standard nya swimming pool iso nga masapol i-travel mi suda nga ipan ditoy. 10 zones wenno clustered municipal elementary schools ken 15 units wenno secondary schools ti agbabalubal iti 27 sports discipline. Adameten dagiti designated billeting schools a pagtarusan dagiti atleta. Madamameten ti panakaisagana dagiti agserbi a playing venue. Opisyal nga aglukat ti provincial meet intun January 9 ken aglepas intun January 14. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.